Белча хьо улле вуьйш къежаш, хьан таро дӀаяьлча, хьан хьал тишбелча, хьан де эшначу хенахь, хьуна къайла а вуьйш хедаш верг вац доттагӀа. ДоттагӀа даимна хьуна уллехь а волуш, хьуна уллехь чекхволуш, хьан дика шен дика долуш, хьан вон шен вон долуш. Хьо къен велахь, хьо миска велахь, миччахьа а хьо гарво шен дог доккхуьйтуш верг ву. Иштта ма тайпана нах, доттагӀий, накъостий боху нах уллехь хиларх куц дац, хӀунда аьлча хийла стоматош диттина, хийла ялтий канна уллехь хьала йолу хийла синаллам. Делахь оцунна уллехь хилар цхьа а пайда ца боккху, цуьнан стомато, ялтахо ӀиндагӀ дар новкъарло яр бен. Дала иштта болу доттагӀий вайна гина. Дош долчу адамийн лай ма хила. Хьо санна дош долчу адаман хеста ма ло. Хьо санна дош долчу адаман лолла ма де. Цхьанне хӀуманна лолла ма де, ша воцчун боху Дала. Шен лайш хила, шена Ӏибадат де, шеца накъост ма лаца цхьанне хӀуманехь. И беркате нах дӀабаха, цара санна беркат дӀадаха. Эхье бехке хила, гӀиллакхе оьзда хила, къинхетаме хила, вовшах дон дегалазам болуш хила болуш болу нах дӀабаха, цара санна къинхетам, беркат, аккха суна вовшах йолу юкъаметтиг дӀаяха.